pipeline sogwi tongo, chwng khe chini ha tolani gas lamwi. Biman ma bai kha Tiprasa, a Dumur khe Tiprasa ni mwktwi kwlaima jaga, aro se tabuk tourist destination hinwi ta rijak. Saimanya Kaitor chwngno tamo khlaima. Saimanya a pahar bisingni chini Tiprasa rokno, chini Tiprajwk rok ri klok tabuk Kaitor abo khe sini tongwi tongo. Sabo saiman. Kaitor abo hai khe satokjak, sak nangjak ya. Borokno se phiyogwi tubui mano hwnkhe. Saimanya tamo khlaino chwngno. Saimanya o dala ni tei dui tala, tin tala, pas tala da tangwi ya dara bo saimanya. Nwng sukmung da swkang se nwng nok kisa ma khe sukmung rwkhe bwswk jani 10 tala da tangwi no chwngno saimanya. Kaitor jodi no bini thwi bai a hamri. Saimanya a bwsani jorao do abono swlamwi mano. Haino bo tini o jorao. O thwi tamo hwnkhe Kaitor chwngno jotoni slai important ba jotoni slai kok bokhri Bible o chwngno abo hai khe tini oro sini rwjak. Tini kok bokhri belai khe nangkukmani Jisu sakphang bini a thwi bai chwngno phiyokmani a sumsok yakni khe abo belai khe ma khe tini Bible o. A thwi se chwngno phiyokjak. A thwi se chwngno kati rwjak. Haida bagwi phaidi tini o sani jora. Obono chwng muitu khlai. Obono twi no chwng kha lok lai. Obono twi no chini bebak chaya chukya Kaitor thani nakar sanma bai khe chwng kaisa obono twi chini bwkhano refresh khlai lai. Kha srang lai. Leng laiba jora bo Kaitorni kok thai bai. Wana chita kwlwk tongphuru bo Kaitorni kok thai bai chwng sakno kaisa swlamwi mano. Phaidi tini o jora, o sanja jora, o aswk bai sitwng Kaitor chwngno hamri khlai. Tei obo hai kheno bini kok thai bai man. O nok tukhungo bwsa bwtwini naikolna bagwi bo Kaitor chuba thung tei chini birthday girl no bo Kaitor obo hai kheno bini bono chubai tongthung bini tongthini chathini bebak nok tukhungo kwchang tongthok tongna bagwi Kaitor chuba thung. Phaidi chwng joto swrapsa 3 minute ba 5 minute nok kwtalni bagwi chwng surina aro mungsa kebengmung ta phaithung, sumsok soitan belengma ta phaithung, boni hichangni bisingo kwchang tongthok tongwi bwsa bwtwino thwngmanani Jisuni raida twi Kaitor bono chubathung tei kaisa khe chini Salomi bo tabuk bisi 16 yapri swi tongkha. Kaitorno kaisa khe hambai rwnai bini bagwi tei kaisa khe bini thinango Kaitor bono twi chabwi tongthung a thwi bai Kaitor bono joto lamao no chwngsaui sak sonai tei bini samungo naithok nuthok. Ao chwng bolai kok sai mano twi khe abo hai khe Kaitor bono chuba surilai. Tei o nok tangthani o mungsa deramung kwrwi kha. Aboni bagwi bo bebak rang ri semiya baki rok tongkho na baki de kwrwi tongkho chwng abo semiya. Phiya ba chwng Kaitorno hambai rwnai, Kaitor bebak digi tino rang ni bebak no jugar ri rwbai khe swlam ma thangtino. Uansukmung tei podre poto abo hai khe bono chuba kha Kaitor ni thani yaphang. Hari chwng joto jani khorang bai khe. O Subrai Kaitor nono belai belai khe hambai maro tini o sajak khe Kaitor chwng belai khe Hayungno swnamnaisa, tak chengnaisa, o ang Kaitor. Alpha tei Omega swnamnaisa, ani Subraiyung nono hambai yapharo. Yes, hallelujah. O Bugra Jisu nono hambai nini bagwi. Aboni bagwi o Bugra Jisu nono hambai. Yes. Aboni bagwi nono hambai yapharo, nini thwi kwthar bai khe chwngno nwng kwplai khaikha. Mwnakma phola hamyani mechenkha. Aboni bagwi nono hambai yapharo. Yes. Mwnakma phola hamyani a thwi kwthar bai khe bebakno chini o mechenjakha. Bini samung ubrum jabrum wngkha, bini samung chaya wngkha. Amen. Aboni bagwi hambai. Tei Kaitor teibo hambai tini panda chwng Nukung Sima Plus tei birthday khlai mankha, belai belai hambai. Tei nwng o nukhungo nwng hamri khlai di, nini a pohor bai khe nini yak kwthar khe tangwi nwng hamri khlai di. Bo family kaisa borok kwchang koinene khe nwng bono di, tei borokno nwng khakchangma ridi, bo family kaisa khe nono lobwi nono suri manna bagwi. Tei bo family priyal khai manna bagwi nwng kok sadi, borok nwng bai kwrwngwi tongwi manna bagwi bo khao kok sadi. Bono Phola Kwthar bai tongdi. Hamri khlai di. Borokno bebak ni samung tang di, bono chuba di. Omo hai khe nini lobjaknai. Hallelujah. Hallelujah. Tei ang surijao Kaitor, tei bises khe chini Salomi, bini pholano langmano tei bwsakno yapharo. Kaitor, nono ang belaino hambai yapharo, bono chuba kha. Kaitor, chini rogo, Kaitor, bono ayuk phologwi jora bisi 16 eba 16 bosor ni twi tongma bagwi nono hambai yapharo. Tei Kaitor ni bini yapharo, bono chuba kha. Bono tori rok nono lobnai, nono kirinai, bini samung tangnai, bini manani bagwi chuba kha. Chini Phola Kwthar bai khe Kaitor bono ni kok khnanai ni manani bagwi. Chini hamri khlai di, tei o samung chuba di, hambai khe nini kwrwngwi tei o kaham khe tongwi manani chuba di. Tei o Khlainani Kaitor bini thinangno chwng nini kokthai bai kaham uansukmung chubalai nini bebak jaga abo khlaimani thani yapharmani.